Koktisalo Agartala ni Tripura Khotriyo Somaj ni bisingtwi kokthum panda khlaijakha Doctor Biswajit Debbarma ni nogo. O kokthum panda ni bisingtwi TKS eba Tripura Khotriyo Somaj ni President Purno Chandra Debbarma kokthumnairokni bwskangtwi hasteni joto lukurokno tong kwchang tongnani bagwi tei media ni bisingtwi hamya kok awaijak tongmarokno mwthak di hwnwi kok kwcharkha. O kokthum pandao manjakha TKS ni President Purno Chandra Debbarma, Doctor Biswajit Debbarma, Partho Debbarma tei Torit Debbarma akosong. Oroni media bondhurokno chwng Tripur Khotriyo Somajni wngwi nongno lamsogo. Chwng tini norok bai malaina muchungma khe omo hai se je bigoto 2023 ni election result ni pore je chini moddhe oroi poroi nukjakmani, abono twiwi chwng kok thaisa thainwi sanani bagwi chwng oro nongno nuhurkha ebong chwng kok salaianw. Chini logi tabuk tongo Doctor Arun Debbarma, chini swinai ni adong, tei tongo Vice President Tripur Khotriyo Somaj Partho Debbarma, tei chini somajpoti tongo Purno Chandra Debbarma, ang Ashok Debbarma, Working President. Hingkai tabuk chini somajpoti message rinai chini bororokni bagwi abo. Puilano oro phai manjak phainai ani media singsongno ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tai chini Tripura rajyoni joto borokrokno ang kobongna muchungo je 2023 ni je Tripura rajyoni general election kaham kwrwngkhai pai thangma yagulo, gonona paima pore chini Tiprasarokni bisingno kwbang khai oroi poroi nukjakha ebong chini borokrokni sompot lakh lakh koti koti dongso khaijakha ebong borokrok jaga jaga dukhu manwi tabuk sak hamnogo boti wng tongbaikha. Obono ang sana muchungo je politics hwnkhe bo third class khela bo. Bono thwngnairok hwnkhe fourth class people. Abo ang ani borokrokno message rwna muchungo, o hamya jinisno chwng yakarnani nangnai. Chini gana gini hasteo rogo naibaidi. Meghalaya vote wng thangkha, wana thangkha, kaisa incident ni kunu message kwrwi. Nagaland o vote wng thangkha, wana wng thangkha, kaisa incident ni kunu message kwrwi. Chini Tiprasa rok hwnkhe tamo wngbaikha? Aboni bising Tiprasa bai Tiprasa se bisi bulai laio, toklai laio, nok swbai laio, hor rwlaio. Abo boroni tongmung. Tini ni simi 20-25 bosor swkang to obtwi culture chini oro kwrwi. Chwng abo boroni mankha, abo khimna nangnai. Tai chini political neta rokno ang kobongna muchungo. Norok shanti shrinkhola narwkna bagwi ebong dopha bai dophano bayapchari tonna bagwi, jati bai jatino bayapchari tonna bagwi norok sak thardi. O swkangni ghotona ang sana muchungo udahoron hisabe je Rani Bazar Kobora Khamaro chini Mandaini kwplai wngnai prarthi bo gari kwtlang thangkha, aro wanjwi rok hoito party khainai rok bini gari no kisa buprekha soprekha, aboni pore hoito bo kirijagwi bini borok rokno khobor rwkha, ano phai na phaidi, bo khobor rwkha, aboni pore kisa borok bike twi chini borok rok bono naharna thangkha, kintu tamo wngkha jaga jaga abo prochar wngkha. Tiprasa rok phaikha, wansa rokno tani se rwphaikha, hai hinwi prochar wngwi. Chini borokni bising khe tamo prochar wngkha, je wansa rok hapkha, chini borok rokno tanna bagwi. O je fake news, abo mobile twi phano sori mano, bibinno media twi phano sori mano, oborok jate bondo wngna wngthu, abo ang sorkarno naikolna bagwi ang kobogo. Tai kaisa khai, chini borokno bo ang kobokna muchungo, je kubui kubui ghotona tamo wngkha, abo kaham khai sai maya sa, kunu dino a khobor no buino pass ta khaidi. Karon kaisa nini hamya khobor sama bai, ba abono kirima sisa no awai khaima bai no, chini bising wansa Tipra nangwi thang mano. Aboni bagwi no ang sana muchungo, jara media person ni borok rokno bo norok kaham khai soi soi khobor no soi soi khai prochar khaina wngthu, abono Ang tei kaisa kok sana muchungo, Brindaban Ghat ni je ghotona, abono kisu kisu media nukha, borok abo emon bhabe kirima sisa khe prochar khaikha, abo to rajnitik ghotona. Abono jatigoto bhabe kebo kebo prochar khai rikha, je Tiprasa bazar khai phaimani wansarok bui rohorkha. Abo ang saimaya je abo boktwi wngwi abo prochar wngkha, abo to chini borokni bising ba wansarokni bisingo abo kaham message wngya. Wansarok prochar khaiya tamo, aboni pore Tipra Motha rok phaiwi, he, wansa bario wansarokno tankha tungkha, aboni khe se bo aro khe prochar wngkha sio. Abo tamo jotono mobile bai. Abono ang kobokna muchungo jeta sothik totho nangwi prochar wngna wngthok, ebong je onnaikari borok rok ani para nini para jotono chwng palkhai bachawi sabo onnai khai bono chwng aino nijini yago tisaiyawi nai mwthang police proshasonni yago romwi bono tisai rwna wngthok. Joto jagano o message lukurokno ang rwna muchungo, chini bising je sompot khoti wngkha, abo to tai chwng abo borok khai mana moto ya. Hajar hajar hectare rubber bagan sokjakha. He? Lakh lakh koti koti ni borokni nokni sompot, gari gura, bike sokjakha, bokhokjakha. Obono chwng phirogwi rwi da mano? Ba rajnitik neta rok phirogwi da rwino? Chwng rajniti no torjak yawi somaj no chwng uansukna nangnai. Karon ekta gonotontro sorkar ni tola tongwi somaj ni borok ni judi kuno kok sanani sadhinota kwrwi hikai, ekjon bekti ni kuno bini bektigoto sompod rokkito wngya khai, a somaj, a rajyo, a desh kuno dino unnoti khai maya. Aboni puila samung wngkhai chini somaj je tongmani, samajik je riti niti tongmani, abono chwng manwi cholina nangnai, ebong a samajik riti niti ni bisingtwino chini somaj bo yokma manai. Chwng thansa hwno, political no hamjago, kintu political no chwngno tini tamo rwkha ba, o orai porai nangmani, obo to political ni dara thwino wngo. Kintu ani somaj bebosta kwrak tongkha kai, ani chaudhary ni kok jotono khwnai cholikha kai, tini chini bising oktwi orai poroi ba samung sitra tangmani nukjakla khamu. Abono ang sana muchungo je somaj chwng khalai tongmani, o somajni borokrokno o oroi poroi bo khnango. Abagwi ang somajni ani je chaudhary, tai ani je 19 dophani joto chini je community leader tongnai, borokno bo tong ang kobokna muchungo, jotono jani ja somajni lukurokno soi soi kai oktwi samung hamya o gwdal lekhai tonna bagwi sak tharbaidi. Tai nijini dhon sompod rokha khaina bagwi para para o jotono sojak tongbaidi. O message ang media rokni madhyome ani Tripura hani joto borok rokno ang kobokjago. Khulumbai kha jotono. Chini oro phainai, phai manjaknai joto media, tai ani hani chini joto Tiprasa rok, tai joto takhuk bukhuk. Ang jotono no Khotri somaj ni ani hamjakma tai ani khulumung yapharo. Tini oro chwng press meet ni bisingwi je kisa kok sana muchungma kha obono je election to pai thangkha, ba election wngbo phaio, abo sob somoi no wng tongo, kintu chwng election pai brum brum no nugo chini somajo walai toklai bulai wnglaimani, abo kintu khub hamya ekta lokhon. Je somaj susringkholo, somaj siri siri ni o simi chini bubagra bai twi dului twi phaijakmani o somaj. To omo tabuk mane rajniti ni sartho no twi je bai bai ni bising bolaimani, takhuk bukhuk bising bolaimani, omo hai somaj wngkha, omo o somaj rok omo bainani bising thang, o thang. Chwng kwbangma jaga nugo, sara Bharat borso ni rajniti o nugo, post poll violence mwtwi khub kom rajyo o nugo. Chwng sudu nugo West Bengal o mwtwi post poll violence khub bisi wngo. Tai chini Tripura ha o wngo. Chwng North East ni kuno state o chwng mwtwi post poll violence nukya. Ang saimano, ang jokhon Imphal o pori tongphuru, election buphuru wngthang abo se saimaya. Borok vote ri phai tei nino vote ri election pai phikha, amo se saimaya. Ang Delhi o bo tongkha, Delhi bo nugo. Jar jar election paikha hwnkhe aro tai neta rok walai mano, bulai mano, kintu je jonogon to amtwi bulai mano kunu jaga nukya. Hwnkhe abono chwng chini oro kintu betikrom. Chwng chini somajo o rajniti sarthoni bagwi je siri sitini simi gana gana ari tong phainai, o rajniti baikheno je bulaimani, nok solaimani, rubber bagan sogrimani, abo bisri rimani. Tai chwng obono kobokna muchungo, chwng somajno torjakna nango, rajniti to tini tongo khwna kwrwi, tini Motha phaiyano, BJP phaiyano, ba CPM phano phaiyano, tai 5 bosor pore, 10 bosor pore abo poribortonshil. Karon rajniti kono din abo fix wngya, kintu chini somaj chwng siri sitini simi hajar hajar romwi chini o somaj chwng abono twi twi dului tongo. Somaj kwmai thangya, hwnkhe rajniti o kwmai thango. Abono somajni joto ani takhuk bukhuk okra chakra rokno je omono ani kobokmung je chwng mwtwi bulai toklai wngyawi jate para protibesi joto jaga shanti shrinkhola twi joto baino kaham khe tonglainani. Ebong ang government ni thani bo appeal khaio, jara o oroi poroi nangnai, borokno jate police ni register o tubui bongni birudde sasti ba je ain ni je lama tongmani, aro rogo borokno book khai, mane je borokni step abo naharnani bagwi. Ar tai waisa haino hai ang jotono appeal khainai je rajniti no ta torjakdi, somaj no torjakdi, somaj ni borok bai kaham kwrwng khe tongdi. Omono ani message, khulumbai khe jotono.